Rób. No rób. Ładnie. Mikołaj. No rób minki, rób śmieszne minki. A rób śmieszne minki. Palce do nosa. Ale śmieszne. Nie możesz oddychać teraz. Gdzie mi uciekłeś z kadru? No, Kosi, Kosi. Kosi, Kosi, łapci, pojedziemy do babci. Ślicznie. Idę. A gdzie jest tata? Gdzie tata? No tu, śpi tata. Śpi tata, tak. Kosi, kołajci. A mama, gdzie jest mama? Nie ma, a tu jestem i cię nagrywam. A gdzie jest telewizorek? Tam jest telewizorek. A Pako? Gdzie jest Pakuś? A jak robi kotek? Nie. A piesek? O, ślicznie! Brawo! Tak robi piesek, tak. No au robi tak. Ślicznie. A gdzie Mikołaj ma uszy? Tu ma Mikołaj uszy. A nosek? Mikołaj gdzie ma nosek? Tu pokaż na nosek swój. Tu, a i tak tu. A oczko? Nie ma. Gdzie Mikołaj ma oczko? Nie ma. Mama? No mama ma tutaj nosek, tak. Uś ty. Nie.